Alô Cabo Verde, bem-vindo na primeira noite de transmissão do Carnaval de Mindelo 2026, com entrada na avenida do Grupo de Carnaval de Professores de São Vicente, que tenta celebrar 15 anos de saber e folia. Identidade estética desse grupo de carnaval desde seu primeiro dia é um carnaval ecológico, com consciência ambiental, mas também que traz a mensagem positiva de preservação do planeta. E também fazer uma pedagogia para um cuidado saudável do nosso meio ambiente. Já não é passagem de seja comissão de frente. Música 15 anos de saber e folia tem letra e música de Vadi Dias, que também está comandar a bateria com 80 ritmista. Casal de mestre sala e porta-bandeira é Nilton e Vinica Chante. Nilton é professor de escola salesiana e Vinica de escola de Ribeirinha. E este está a fazer uma homenagem à nação cabo-verdiana. Esse é ala mar na grupo de professores, este fazer tudo em rede crioula de forma coletiva. Este fazer música, coreografia, é vantagem de uma profissão que domina várias disciplinas. Esse carro alegórico te reúne elemento de que as 10 enredo que está apresenta na desfile dessa noite, ele te trazer elementos que fazem parte de andores de outros carnavais. Es é ala de profisões, es ti ta destaká 14 profisão y un partikularidadi des ala é ki ropa no é fete de tesidu, ma sin di un material ki é polietilenu expandidu, ki é uzóde pa envolvê, pa enbrulhá eletrodomésticos, sima tilivizão, kuandu es ta ben na kaixa. Es grupu tanbê ten partikularidadi ka uza pena di animais, sima faizão y avestruz, purki é un grupu ki ta faze un karnaval ekolójiku di promoson di konsiénsia anbiental. Es ta faze pena di setin, ki es ta tra di ropa uzóde, y tanbê di soku di arroz. Un di kes novidadi di disfili des óna di Grupu Karnaval di Profesoris é ki pa primeira vês es ta traze un rainha di bateria ki é profesóra i psikóloga Telma Veríssimo. Telma Veríssimo então de fazer se estreia na frente de bateria do grupo de professores de São Vicente, pela primeira vez na 15 anos, a trazer um rainha na frente de seus bateria, bateria que é comandada por Vadi Dias. Es é ala mundu en transformason. Ses traji ten un partikularidadi, metadi ta reprezenta mata verdi y kel otu mata seku. Nun kumentariu sobri alterasons klimátikas y se inpaktu na planeta. Es el solidariedade ta omenajiá bandera de Cabo Verde. Es ropa é fetu de soku de arroz, kolar é de tampinha de garrafa, semente de tambla e abóbra em detalhe. Li nes avenida ta ku txeu material ki tava ba pa lixo si ki tivesse sido rekuperod pa karnaval de grupo de professores de São Vicente. Tem cartolina, tem sementes, tem roupa usod, filtro de café, bolo de papel, soco plástico, saco de farinha de trigo e de açúcar, copo descartável, esferovite. E ta mostra que é possível brilhar na noite de carnaval quando a gente reaproveitar material que de outra maneira estava ba pa lixo. Um exemplo é esse parte de cima de roupa que é feito de soco de vinho de caixa. Ali não tem soco de larau. E em vez de penas, tenta usar folha de palmeira. Ala de grupo de professores, que é ala de cinema, roupa feita de cartão, papel, esferovite e soque de larau. Este título homenageia Eden Park, um importante centro cultural, palco de cinema, teatro e eventos das ilhas de São Vicente. Vou te lembrar que casas de cinema na Mindelo também foi espaço onde é que estava a fazer baile de grupos de carnaval. Eden Park e também Cinema Parque Miramar. E que este filme que está a passar na tela tem a inspirar enredos de carnaval com personagem que está a sair de tela de cinema para desfilar na Rua de Morada, acima Zorro, Cowboy, naquele filme de Faroeste. É ponta final de passagem de grupo de Carnaval de Professores de São Vicente, de apresentar na Avenida 10 enredos que se apresentar na 15 anos de seja história. Vamos começar como um grupo de animação, sem tema definido, e este sempre sobe da tarde. Depois começa a evoluir, a aumentar alas, já juntar um casal de mestre-sala e porta-bandeira. E a zona, pela primeira vez, trazer rainha de bateria. Depois já acrescentar também carro alegórico. A partir de 2025, este aceitar o desafio de fazer a abertura da Avenida para Samba Tropical. E agora é a atração especial dessa noite, que sempre, historicamente, teve Samba Tropical como patrono. E agora, depois de noia a passagem do grupo de carnaval de professores na Rua de Lisboa, acho que você curva de seguir para a Rua Machado para continuar seja percurso do circuito de carnaval mindelense, não voltar para a pista do repórter Odair Santos. Que é para bem fazer esses primeiros desfile organizado ali na Carnaval de São Vicente. Interessante moda Matilde tive ta explica nos durante esse transmissão de professores. Txeu alas, né? Kis alas, cerca de 15 alas li ta ba ta retrata e ta terminá ku aquele lote que mostra um bocadinho de saudosismo li na São Vicente, tem a ver com a parte de cinema. Cinema é que existia na São Vicente, primeiro cinema, não tive cinema em Denparco, não tive cinema em Miramar, portanto cinema tudo na hall de Miramar. E Mandinga já de lá de baixo, mas não tem aproxima ali, é de Sequer Évora, ele é mestre de sala de carnaval até ainda, né? Oh, Sequer lançamos um olhar sobre a maneira que vou desfile de professores. Opa, para a minha primeira vez estou a carnaval na São Vicente. Ficar surpreendido porque foi encantado, foi a explosão de energia, música, estava espetáculo. E eles mostrar a possibilidade de fazer carnaval, reciclar e com o que é que tem. Ou seja, algo muito contagiante não tive ali nesse noite de hoje. Então, vou dizer primeira vez porque, mesmo na véspera, vou ter hábito de desfilar terça-feira, mestre sala de carnaval, porque segunda boca estava bem para morar de Beoia? Não, nunca criar aquele hábito de olhar carnaval, que desde que a gente saí, nunca me ficar parado, é a primeira vez que a gente está parar mesmo para assistir carnaval de perto. Então, para mim, ele é ainda mais espetáculo, ainda olhar o que que nós está a fazer. E o professor surpreendeu-me nisso também. Vou salientar aquele aspecto ali, professores, apostar na reciclagem. É necessário não tornar carnaval mais barato, moda que professores fazem ali? Sim, hoje não te acreditar que sim, porque isso é possível. Com pouco faz-se muito. É. E nesse momento ali, pronto, vou agregar assim, vou-te pertencer à Estrela do Mar, que é um grupo que te desfila a zona, mas lá no fundo, vou-te que banha desfilar. Opa, a não saber que ele, mas é, São Vicentinhos sempre tem aquele bichinho que também chega para carnaval. Te esperar que por um ano, estou a correr mais direito e já estou ali, só nisso só preparar. E alguma expectativa em relação a Mandinga? Porque a Mandinga não sabe que ele é um, algo tradicional, ele te leva a arrastar milhares de pessoas no todo domingo no desfile. E botou já maneira que pode vencer esse desfile organizado pela primeira vez. Opa, sendo que é uma daqueles mais, é a abertura da carnaval, e na festa também ele tem o mesmo impacto, então estou a achar que juntar tudo Mandinga, algo diferente, algo novo, de ser um, ainda mais energia para turistas, imigrantes e para nós também, que é uma novidade, né? Para mim ele é uma novidade, então vamos esperar algo grandioso. Não te perceber que não tem tio turista na bancada, de pessoas também olhar. Isso também te mostrar que Carnaval tem esse ponto ali forte, né? É verdade, porque turista só é atraído porque aqui assim não tem aquele ponto mais forte. E graças a Deus, mesmo que pronto, tudo o que está a passar, não está conseguindo entregar isso e mostrar pronto, uma qualidade que não tem da Carnaval de São Vicente. E amanhã, alguma expectativa especial? Amanhã nós também tem os dois grupos oficiais. Alguma expectativa? Opa, fazendo um balanço, porque que já me dá na cada ensaio, já diretamente, há muita aposta para Cruzeiros do Norte, porque logística influencia desceu, qualidade também, e o que é que eles têm ganho assim, acaba por dar uma premiação da primeiro lugar, sendo que este primeiro grupo é que já tive que ganhar ano passado, então estive a defender e eles têm ponto suficiente para fazer isso, não discriminando o outro grupo, mas até lá há pequenos detalhes que jurados, mas minha aposta está na Cruzeiros do Norte. Pode ser que alguns elementos, pelos Mindelo ainda acaba por resgatar, mas do projeto em si, estou a mais para Cruzeiros do Norte. Flores de Mindelo, já vou pertencer a Flores de Mindelo, já vou ser também como mestre de sala de Flores de Mindelo. No bom ponto de vista, o que é necessário mais que para ajudar esse grupo tradicional de São Vicente? O que é Flores de Mindelo? Quando vou falar de Flores de Mindelo, vou dizer, pronto, esperar, o que é que falta mais? O que é que está faltando no Flores de Mindelo mesmo é aquele que têm vindo a queixar, que é a parte de mais investimento, com mais tempo, com muita antecedência, pela logística, porque animação, alegria, vontade de fazer, as tem, e nesse caso foi aqui que também que as coisas me da Ana, que com pouco, a gente poder pôr um carnaval na rua. Então não pegar um pouquinho mais, muito mais, não está por lá, que é para poder ter um bom desfile para Flores de Mindelo também. Tá bem, se quer, não te agradecer por estar dito a conversar connosco um bocadinho. Muito obrigado, mim também, e um bom carnaval para nós todos. Tá. Tá bem, então assim, nós te agradecer e nós te, agora nós também espreita um cozinha sobre mandingas numa reportagem, depois nós te volta ali novamente. Do ano passado, dizem-me, bom olhar sobre o desfile de professor. Ah, é no mesmo, claro. Os professores sempre também para bem brilhantar mais ainda nos carnaval. Uma das zonas começar a sair, a sair na segunda-feira, onde não podia ter samba tropical, mas não é que, sem sombra de dúvida, a surpreender nós mais uma vez, porque professores sempre estão bem para ali para bem fazer um bom trabalho. E Mirna, pronto, porta-bandeira de carnaval do ano passado, já está pronto que é para entregar aquele coroa, aquele fita? Entregar, nunca tive concorrer para entregar. Não, para entregar quem que também ganhar, é para passar ele. Nunca fui feito nenhum convite, mas me a desejar é que tem um bom carnaval para os grupos que te sair, Cruzeiros do Norte e Flores do Mindelo, é que também mais uma vez bem a brilhantar nos carnaval e que nós tudo festejar em paz e harmonia, isso sim. Quando vou foi aqui este grupo e vou botar sair na Estrela do Mar, ano passado vou ganhar, dizem-me, vou ficar calmanha do sei. Claro, sempre não estou a ficar com aquela vontade de ser ainda mais mim, é que bem entrar na porta-bandeira, isso tudo é de novo para mim, claro que não ficar com aquele fuminho acima. Moda que a gente está a dizer, moda que se quer tá a dizer, não está ali para, é só, é só para relaxar, olhar, abrilhantar mais ainda, treinar, nunca não parar mesmo de treinar e quem sabe, né? É só não tá ali mesmo, é só para dar aquele apoio, a não vá para escolas de Flores de Mindelo e Cruzeiros do Norte, a não dar aquele apoio, para olhar que não tá ali é para isso. Nós é carnaval, minha carnaval de São Vicente. Tá bem, Mirna, muito agradecer. Obrigada. Então, bom trabalho, bom de bom de linda trabalho. É, sim, dali para trabalhar, que não tem um grupo KPN Promo, não está a fazer marketing digital, eventos, não está ali para captar algumas imagens para depois vai brilhantar também lá no Facebook e internet. Obrigada. Bem, não te agradecer, bom trabalho. Muito obrigado. E não tive ali de falar, portanto, ma Mirna Chante, ele é que é rainha não, mas sim porta-bandeira. Porta-bandeira de carnaval, ele ganha ano passado. Já me aproxima ali assim de público. Txame o que é que o público te dizer nós. Olá, boa noite. Boa noite. Boa noite. Maneira que você nome? Meu nome é Zenaida. Zenaida, me saber que você é do Instituto Cabo Verdeano de Criança e Adolescente. Dizemos, dona Zenaida, maneira que há professores. Está espetacular. Muito bonito e te mostrar que eles têm capacidade também de fazer um bom carnaval para nós crianças. Moda de escola mostrar esse onde liceu. E me saber que que normalmente também está a trazer meninos, que é para bem festejar carnaval, maneira que foi durante os dias também que os meninos tiveram a oportunidade de brincar. Olha, nós não temos lema de dizer nós, nós carnaval protegida. Para tudo criança brincar carnaval, mas não tem muita atenção na pessoas que às vezes nas disfarçar de carnaval podem machucar uma criança. Portanto, é só não prestar atenção, mas nós criança de brincar carnaval e moda, vou saber não te enquadrar, moda tudo menino de brincar, também está a participar no grupo, está vestindo na flores do Mindelo, ok? Portanto, já é, já é um coisa, já me dizer tudo, está vestindo na flores do Mindelo. Então ainda deixa que desfilar? Não, precisa desfilar amanhã. E maneira que está com preparativos? Está também na carnaval de escola. Ok, nas escolas, participar no carnaval de jardim, que é mais garantida para vestir na flores do Mindelo. É, preparativo está, eu tenho um colega que é Lisângela, que é Lisoca, portanto, pode conhecer que é uma pessoa que vive a carnaval, portanto, sempre a fazer questão de envolver crianças da instituição na carnaval, onde é para que as meninas sentir moda qualquer um outro criança. E lá no carnaval escuta, ninguém sabe quem que é. É moda que as outras meninas que está lá. Exatamente, aquilo é muito bom. E, de, e lá na ICA também, na, onde é que quando os outros crianças, outra colher, é estimulado essa questão da arte também? Sim, é, não está a fazer trabalhos jornais, por exemplo, carnaval, coisa de escola, este mês é que pode fazer, porque é, você tem que as coisas de cabeça, tem que as partes tem que as, por exemplo, que as dominó, então não tem envolver que os meninos no sentido das vezes fazer essas coisas de carnaval. E Thalita espera a mandinga? De esperar a mandinga, sim. Por acaso, alguns meninos é que há para me trazer, mas como era muito tarde, me preferi para ficar, porque agora que mais a criança adolescente preferi para ficar. Mas eu estava graças dessas professores também a desfilar. Foi tarde, muito a pensar que as professores deviam sair mais cedo. Onde é que está a dar oportunidade de tudo criança, porque não se vê dita que tinha um menino, mas não se vê tem teu teu pais que através na trazer. Bem, Zenaida, não te agradecemos por estar ali na conversa, Manuel. Ok, obrigado e um bom carnaval para você também. Já agora, amanhã, tem alguma expectativa assim, especial? Cruzeiros, Flores do Mindelo? Que grupos também é que também espontâneo a partir de 5 horas da tarde? Olha, me estou a que assim, Carnaval de São Vicente não tem de apostar na criatividade. Não tem, não, é, bom, é bom ter concorrência, é bom ter, ter mais gente a disputa, mas não tem de apostar no nosso carnaval, fazer com que as pessoas através a mostrar o que é que nós é capaz de fazer. Portanto, expectativa de manhã me esperar que não deve brincar carnaval e que respeite e que harmonia. Okay? Muito obrigado. Já aproveitar, já me ouvir outras pessoas ali sim. Senhora, você pode aproximar de nós? Aquela assim que quer, ali que mais é criança. Olá, boa noite. Você voltar ali sim, ao contrário, depois poder. Maneira que você nome? Dani. Dani, botimento qual zona? Alto Solerino. E Alto Solerino tem bons artistas, já mete artistas a participar na carnaval. Tem teu, tem teu, por acaso. E maneira que eu te desfile, professor? Muito, muito bom. Este bonito próprio, gosto de teu, teu. Valeu a pena estar a esperar um, quase uma hora, né? É quase uma hora. Ainda uma hora a gente a esperar. E mandinga. Tu gostar de mandinga também? Gostar de olhar. Só de olhar. Mano, olha, também eu bem espreitar mandingas de Ribeira Bote, Espia. Fonte Felipe. Não está ali para ver olhar. Espiar. E a mandinga de São Centro, né? Mandinga de São Centro. Não está a dar tudo aquele, aquele power também. Sempre. Mas tem alguma expectativa para algum tipo de mandinga? Tem algum gosto especial? E, mal como dizer, gostar só de olhar. Ok, aprecio um bocado. Boa noite, e você, mané, que você nome? Elis, Elis Fonseca. Você é de qual zona? É, Santo Antônio. É a primeira vez que carnaval ou tem hábito dela? Mesmo tem um dado onde há carnaval na São Vicente. Minha, não te gosta do é, mendiga de Ribeiro ao Bote. Tudo ano de mendiga de Ribeiro ao Bote. E tem de esperar a mandinga? Ah, tem de esperar. Tá bem, muito agradecer, muito obrigado. Então, nós tá tenta ali também para não perceber maneira que pessoas te bate a gostar uh, de carnaval, perceber o que é que pessoas te Tô né? Qual é que é a sua pers perspectiva para Mandinga? Uh, chama se, se lhe sentir pessoas. Olá, boa noite. Maneira que você nome? Vera. Vera, gosta de professor? Aham, estava bonito por acaso. Quando tu é a desfile, te dá vontade de desfilar? Por acaso. Tu dá desfilar na samba, mas como a zona que tive? A zona boa olhar? Aham, a zona meu olhar. Mas é teu gente que te desfilar na samba, te desfilar no professor? Por acaso. Mas como gostei de samba. É isso. Então te esperar que o próximo ano que samba te voltar? Te espera assim, e bem força. Tudo os grupos, né? Que é assim que tá, dá. Sou dois grupos. Apesar que carnaval é povo, né? É nem só que os grupos. E povo é que te fazer carnaval? É povo é que te fazer carnaval. E foi alguma aula especial eh, que gostava, professor? Não, me, por acaso tudo, tudo estava bonito. É. Tive que aquela bandeira de Cabo Verde, não percebi de, de embarque, está a falar de cinema. Aham, ela também foi bonito, sim. E jovem estaria, você filha? Não, nenhum. Minha filha está para ir na curso. Já me tenta falar, mas... Não pode falar, mas bom? Maneira, tudo direito? Sim, está direito. Maneira que é o nome? Daila. Daila, também estou a gostar de lançar um olhar sobre o desfile de professor. Boa tchau, interessante? Sim, gostamos de sair no grupo também. Está saindo no qual grupo? Flores do Mindelo. Então já bota pronto, que é para desfilar amanhã? Sim. Roupa já está pronto? Sim. Alegorias, coisa de costa, de cabeça? Está tudo pronto, sim. É bom para boas amigas ou bom mãe ou as pessoas que te aceitam também? Minha mãe. Então dizemos ali também, a bota pronto para amanhã? Sim. Bota gostar de carnaval? Claro. Maneca, bom nome? Al Eliana. Desde quando é você na carnaval? Desde que me tenho 12 anos. E já bota que tanto ano? 3. Então quer dizer que já bota que dois anos sair de carnaval? Sim, essa é a minha segunda vez. Quando você é a primeira vez, vou gostar? Sim. E hoje bota ali uma mamã? Lima minha tia. A tia está lá atrás, não é verdade? Sim. Então te amo ouvir, tia. Você aproximar ali, sim, por favor. Só para uma conversa suave ali, modo os meninos falar. Aproximar para poder olhar você. Uhum. Chamo. Maneca, você nome? Ana. Ana Paula. Ana Paula, também de qual zona? Também de cidade. De Lombo. De Lombo, não estou de Flores de Mindelo. Aham. Gente de Lombo, por que que este apoia a Flores de Mindelo? Porque ele é um grupo que sempre gostaram, é um grupo antigo. Sempre te acompanhar. Assim, gostar dele, põe a filha também. E professores, maneira que eu Agora, quando chegar, nunca se vê de professor, não chegar grinha assim. Então você perde aquela parte. Perdemos de esperar, se não tem alguma coisa. Tem um, acho que tem uma segunda volta. Aham, tem sim. De esperar, se não estou Quanto é a chegar neste período de carnaval? Tem alguma perspectiva boa? A perspectiva é ver grupos. É, é só isso, ver grupos e espiar se pode gostar, bate espiar qual é que é mais bonito, qual é que pode ganhar. É lá. Ah, hoje tive um, alguma área que chamava você mais atenção? Não, nunca sabe ainda. Você qual é professor, né? É professor, por isso nunca sabe. E, e de gostar de mandinga? Não de gostar, sim. Então você quer te bater ali enquanto mandinga quer passar? Que estava, esperas. Também não te agradecer, bom carnaval. Ok, para a pessoa também, obrigada. Também não te continua ali, portanto te ouvi mais outras pessoas, uh, também, não também importante uh, ali mais para fundo, que é para bem, para bem, uh, portanto, não tem ouvido uma pessoa rapidamente, é que está ali a te esperar já tem algum tempo. Olá, boa noite. Boa noite. Maneca, você nome? É Chia. Você tem de onde é? É de Ribeirinha, mesmo de Moreira, no São Vicente. Qual é a zona? Ribeirinha. Você gosta de professores? Eu gosto, mas é muito bonito por acaso. Vale a pena. Gosto de esperar a mandinga? Sim, te esperar para a maneira. Que me gosto de carnaval, bem, por acaso. Carnaval de São Vicente sempre. Tá bem, nós fazer um pausa ali na nossa transmissão, de que é nada, nós voltar mais uma vez. antigamente era só homi ta bisti di mandinga. Amdjer kumesa ta bisti já tem mais ou menos uns 20 anu ki nu kumesa ta oia figura di amdjer ta bisti na mandinga di karnaval di Sonsente. Un vez tanbe es staba pinta korpu ku mistura di karvon i óleo di kuzinha. Es txiga ate uza kel pó pretu di pilha ki ta faze mal na saúdi. Nes últimus anu, es pasa ta uza un pigmentu más apropriódu ki é inportódu di sterior. Nu ta sisti a pasajen di un grupu ki na verdadi ta ku miscelania entri mandingas, ki ten un koreografia propria, i tanbe fulions trajadu di mandinga i tanbe prezensa di turistas ta vive speriensia di vive mandinga pur un dia. Es é Andrea Bradinha Gomes, que nes últimos anos el foi rainha de bateria de grupo Cruzeiros do Norte e es óne el cedê se lugar pa Ilsevânia Alves, que ta desfilá manhã na frente de bateria Ritmo do Norte. E Bradinha Gomes é, sem dúvida, un referência quando no ta falá de rainhas de bateria de Carnaval de Mindelo. E aoje el é de Mandinga. Yeah, come on, come on. Es é bateria de Coletivo de Mandingas de São Vicente, comandóde pa Edson Peça na trio elétrico, ti ta interpretá temas de Paul Bloch y de Tussimbetche. E agora no ta na ponta final de passagem de grupo Mandingas de São Vicente na Rua de Lisboa, as cruzar pa a segunda parte do circuito de Carnaval Mindelense, rumo à Rua Machado e depois Rua de Sírios e Praça Nova. Foi transmissão dessa primeira noite de 3 dias de transmissão de Carnaval de São Vicente na canais de TCV. Manhã no de regressar para o desfile de Carnaval de Flores de Mindelo, está previsto para sair na Avenida 7:30 de noite e depois 8:30 com Cruzeiros do Norte. Não desejar a toda gente que assistir-nos de tudo canais de TCV, RTC, uma noite feliz e até já.